Hai, bebon lok, bekkunore juju, Bimolo toppettun. Ikke tomare mui ekkan bedirikke jinis degem. Bedirikke jinis mane purono sriti, sino loge mor jorito age. Mui pijedi camera-an on gorong, te degeba. Se poredi tomare ghotonagan hongor. Ten tene. Ekka mujunge jangakke. Ei ye. Ei gaccho tumi degor. Ibe olode hondal gach. Mori jalloi. Goda surung oye. Ibe olode sei hondal gaccho. Jei hondal gaccho ugure udinei Bimole, ei putrobo, pran khule mone dilot hissu nei gurinei ekdom bindas puchut, puchut, puchut gurinei gola dibar gurinei agi dido. Ei ye, je delabottun mui udinei agi dung, se delabo tomare mui degang. Ei ye se delabo. Ekka hai jene degang. Se delabot aro hondal bocche agon ei ye. Ei delabottun. Mane ei delabottun udinei ui je moddedi ekkan paga degor ni. Paga degor do, ei ye mui pagagan ekkana tomare zoom gurinei degang. Ei je ei pagagan age noi. Thik ei pagaganot di hittedi dibe dela degor do, indi ekkan theng, undi ekkan theng bojenei. Ei se siyot ikko samanyo ekka surung agede noi. Ei se pagedi mui gola digun beret, beret, beret guri bar guri dun. Sittun bar gurinei jori pottakke madit. Ei madigano degang tomare. So, hoto arame agidung mui hon jagat porenni ye. Ekdom kullam kulla bodro iyot pottakke. Se gola digun ukko majra nei. Madi oi jeyonnoi. So, sero hittedi do dol mane hidikke nirmol poribejot, bodro poribejot mui agidung. Mor hono se julonto paikhanar dorkar no pore. Mane jini sanitary latrine honne manye sedikke. Sittun bej uccho machine, mane prokritir latrine. Bhogobanor diye paina iye so. Bah, ei din teng borene ekkere bodro. Pura moja alada de. Ekkere moja alada de.